bol thei lou hin na jan hi chu. Nomo na sei hi ven lang tuni hung kipan kit tau te guys, hung kipan kit tau te. Live ve jong nom lou lai piu hi la. Live i khat kah chun la ga ngai te. Let's hear some music, music, music. Tu, tu, tu. Copyright lou ding ho jep jep kingai lou le. Copyright ho in jou le kingai kha le. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Guys, live ve ho chun screen iti ham ti jong in seipeh vo, in jou teng le black color ana um kit le, in jou boi kheh kit de. Ahithei jong le in seipeh vo, in seipeh vo. Eihin seipeh uvo. Na, Kuki Kings te a mi khat bou, chuteng le KGO a mi khat. Lhali te mi thum, Lhali te a nasatah a hung kigong ve, Crispy, Kuki Mok, Sosik. DGK te a mi thum hita. Okay, Jathe Thu te hi, en, amaho hi. Jathe Thu no hi, chom le chom le le vang bol tapou vo. Jo nahung lut u, kala le nahung lut khel kit ji nalai u. Chi koi kol kit a Dilsan hi. Jo te ka pehdoh de amau hi. Min umlou hin na. Amin kati dan chu slot list a chu min umlou hin na. Ka pehdoh de. Slot kihelou a chu ban pehdoh di. Guys, in sei teitei voi khat. Ahithei hi mong chu nan sei lou leu. Kei a dingin blind kahi na, blind. Okay, i ko te hung lut ta mi khat Papa Guido. In sei vo, in sei vo, la ngai kit tau te. Guys, IDP hi ibola na leak sah jiu ham. Team kihelou, ahilou, team a min umlou ho hi PG hi tauvin o. Mi slot suh chavei jiu chu me. Mi min Kipgen. Achu hin sei in kati lou chu, guys, mi min. Screen itiam, chu chu hin sei ta. Dilsan chu koi ham, ama hi koi hi kihepoi na, chuna chu kan pehdoh e. KGO Khampu, KGO tia hung lhing diu tai, tua Just Gin akivat ni. KGO Just Gin, hung lut lou lam, Nunlen hung lut ta mo hi, Golui lom ho hiuvin. Golui lom ho hi slot 2, team 2 hiuvin na. Laiya Fire ho hung kichim nalai u hi. Tuni hi hung lhing leu kilom e. Kei bou nei vet ding o. Koi pen hi ham mi min Kipgen kasei chu ngai in. Iti am screen hi hin ve vo, screen chu iti am. Ma ga doh di dan hi. Ma ga dong kit nge. Guys, 10 minute na hung lut lou lou chu vangse jeng e. Mi lhom nong le kipan de. Point na it leu hung kihung loi loi me. Ahung lou lou chu avangse ahi e. Black um am um lou ham, nei hin seipeh uvo, guys, nei hin seipeh uvin. Tuni final hi a chu thena ki eu di chu. Andrew ama koma ga sei kit nge. Live a bol de ba ha haman no. Just for Dolu. Okay, KGO te mi khat hung lut ta. KOD jo he mo. Oh, DGK te kikim ta ve. Tua hi Thali te toh KGO amo hi mi khat khat kivan in. Tuni TF te hung lut man lou leu hi. Hashtag 1 hi atuh jou lou diu hitan. Match ni hin na, guys. Match 1 a hi abol hoi phat leu. Ahi jeng aleng doh hi jeng em ho hi. Mi 17 bou na. Akimu poi, nan sei va ji ti kipa mi chong nan sei ong hi. Ga bol pha kit te. Ve ta se kios tu jo. Hithei am, hithei lou ham. Hin ve vin, hin ve vin, screen chu kimu tam, kimu lou ham. Akimu a le hin sei vin, akimu a le ko off ta lou di chu. Okay, okay. Thank you, thank you. Sei kios lai team number 3 a din vang ama pon tho the. YouTube jong hung vetpi man ji he. Ama hi tuni kiha spectate de sei kios he. La ngai kit tau te. Chule, mi thum jen in na ve vin, guys. Mi thum, like thum beh chu nei bolpi tau ngo, thum seh seh bou jong le kho hi. Mi thum in na vet uva, like nei bolpi lou chu. Anom mo le. In bolpi vin, in bolpi vin. I had a dream, this all I need. I'll make it happen with some work and belief. You know what I want, yeah. So I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tired. Guys, tuni vang, mi na lhom jong leu, alhom hi nge map li nong le. Kipan pai de, point 88 chu nong kilut va diu ye. Okay, tua ngai ngai jeng u te, ngai ngai jeng u te. To the scene, out on stage, hear 'em scream. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. He ko video hi ka edit lou na hi sot tan chu ting le chi phone pa hi video editing kiti ka bol lou di ta e, ka phone loi pa chu asi hi phat na video editing hi lunglutna himhim kana nei tapoi. Thank you. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame. I admit it. You can count on me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to TF Moye Moye hung lut tan, chuteng le Golui lom amo hung kikim tauvin, tua Kuki Kings te ina tiu tam. Se kyo se se um in, chuteng le Lhali te hi mi khat kivat uvin, KZO te kikim tan, DZK te kikim tan, TF te mi ni. Iko te hi mi khat kivat nin, Papa Guido hung a, Raiden hung tan, Not Your Daddy hung a, Sugar Daddy ama kivat nin na. Ka ga sei hung lut chet jeng la. Ka thusei chu ja bang jeng in. Chuteng le, ja the thu hoi amo hi, Desert Point, ama hi lamkai pau. Ama hi vat nin, chuteng le FAS te mi khat avat uvin. KOD te hung kikim kit ta. Okay. You have 6 minutes. Oh, Lhali te hung kikim ta. Lhali te hi, ai, hoi tuni hoi ta defend diu dian he mo he. Defend neo top one, hashtag one, amo ai jeng e. TF te hi alhom chan uva hi, Lhali te a dinga hi advantage hoi in na. Okay, Kevin hung jao kit tai, Kevin hi, tu dinga hashtag one top fragger. Um ba ha hi, elo um talou ham ka het tapoi, ka check man tapon na. Kevin hi tun la an bolna la le hashtag one chu an tu kit thei hin. TF Naruto kun, ama hung lut kit tan. Mi thum hi tauve. Okay, you have 4 minutes, guys, 4 minutes. La ho lo hi ibola hung lut lou va ha. Hung lut lou lou chu kidalha di jeng e. He o Kipgen ama hung ga invite tho tau tin ama hi Kuki Kings la hung hi di hin. Akichip dan hi vet nom um lheh jeng in he o Kipgen 17. Ama hi. Ka friend list a tamjo hi room a ajao ngen ngen hitan. Aha. KZO te hi, profile vet lhahna na ni te. Okay, KZO Gimnei. Chu hi na, guys. ID to. Stats ho, chu hi jeng e. Chule, Khampu, ama hung ga ve keu te. Aji um hi ama hung 4.80 KD. Esa hin na. Johnny, ama hi S 7.16 KD. Wow, bro, keep it up. Chule, Just Gin. 3.90 KD ama hi kiha chip behseh lou khat ahi. Elo lunglut lou ham KD maintain na hi. Ahinla akichip hi aji um lou hi diesel jeng hi na. Amo hi ga ve keu te, Bijal ama hi ga ve u te. Ama hi ka het kha te kilou ka sei in Bijal hi ama hi, Team X. Hita. Ani kikoi a chu kol ho khat kana hisah hin na. Ama chu nahi a le vang chu. Akichip vang anal thei ama jong chu. Ana hi a le kati hi na. Okay, Crispy. Crispy hi 2 KD hi ti vang nuisi hi vo. Akichip dan hi anal tho e ja. Khatvei ni kichip ka vet chu. Kuki Mok. Ere ma hi e. Okay, okay. 4 KD. Nice, not bad. Chule Sosik. Sosik a 4.55 KD. Yes, ahi na. TF te kikim tauve. TF te kikim tauve. Minute khat um e, guys. Chipchana ka start ding e. Mi lhom le lhom, alhom dan le hai. Pat ding. Lala hi ana out man ha, iti ha. Ma ga invite doh tin ban le start ding le ga start ute, guys. Ma hi ga invite doh ute. Chi FFT koi ham. Lala ka invite loi loi hin na. Chi chu. Stream ka bol chu. Kati. Guys, lang hi net hi thei lou kit a. En doh de stream hi.